Kumpipate khatna bung 2. David in Solomon a thuhilhna nanung. Huan David sih ni ding a hong nai ta a, a tapa Solomon a thu a pia hi. Leitung pumpi lampi ah ka pai sam dia, nang hat tak leh pasal pha tak in om in, na thilhih peuhmah leh na kiheina lam peuhmah ah na lamzan theihna dingin Mosi dan a gelh ahi bangin, Toupa na Pathian in a lampite zui ding leh a dan thusehte, a thupiakte, a vaihawmte leh a thu theihsakte pom dia thu a piakte zui in. Toupan ka tungtang thu a, na suanten a lungtang tengteng uleh a lungsim tak ua ka mitmuh a thutak a om ding a, a omdan ua a pilvan uleh Israelte laltutphah a tu ding mi na tatlak kei ding, chi in, a chia a gen hihkip dingin. Zeruia tapa Joab in a hon bawldan Israelte sepaih heutu nih, Ner tapa Abner leh Jether tapa Amasa a bawldan na thei hi. Amaute a thah a, kilep laia kidou sisan suah a, a tai a, kawnggak a khedap but a, kidouna sisan a bansak dan, huchiin pha na sakdan bangin hih inla, a lu a kelsam pou in han ah lungmuang takin tumsak ken. Gilead mi Barzillai tapate tungah hehpihna hih langin, na dohkan a an um mi dingin telsak in, na unau Absalom apan ka taimang lai a, ka kianga hong ngal a, ngai in, Bahurim mi Benjamin suan Gera tapa Simei na kianga a om hi. Aman Mahanaim ah ka hoh laiin hamse hoihlou pi a hon lohkhum hi. Himahleh Jordan ah hong dawn dingin a hong kuan hi. Huaiah namsau in a hon that kei ding chiin Toupa min louin a kiangah, namsau in ka hon that kei ding chiin Toupa min louin a kiangah ka na kichiam ta hi. Huchiin moh louin zaw koih ken, mipil na hi ngala, a tunga bangchiin na hih dia chih ahihleh na thei mai ding. A lu a kelsam pou in sisan toh han ah na tumsak ding ahi, a chi hi. David sihna. David bel a pute kiangah a ihmut sam ta a, David khopi ah a vui uhi. Israelte tunga David lal sung kum 40 ahi. Hebron ah kum 7 a lal a, Jerusalem ah kum 33 a lal hi. A pa David laltutphah ah Solomon a tu a, huchiin a gam nakpi takin a hihkip in a hong om ta hi. Adonija sihna. Huan Solomon in a nu Bathsheba kiangah Haggith tapa Adonija a hoh a, aman, hoihlam thu a hong na hi maw, a na chi hi. Aman, hoihlam thu hi e, a chi hi. Na kiangah banghiam gen ding ka nei hi, a chi hi, a chi nawn a, aman, gen ve, a chi hi. Aman, lalgam kei a ahita chih leh Israelte tengteng in leng kumpipa dingin kei hon en gige uh chih na thei. Himahleh ka unaupa adingin lalgam hei a om a, Toupa sehdan in ka unaupa a hong hita hi. Tuin thil khat nget ding ka hon nei, hon nial ken, a chi hi. Aman a kiangah, gen ve, a chi hi. Aman, hehpihin kumpipa Solomon hon houpihsak inla, na thusel lou ding ahi ngala, Sunam mi Abisag zi dingin hon neisak in, a chi hi. Bathsheba in, hileh a ke, kumpipa ka hon na houpihsak ding, a chi hi. Bathsheba in Adonija adia kumpipa Solomon houpih dingin a kiangah a hoh ta hi. Amah mu dingin kumpipa a ding a, a ma ah a kun a, a laltutphah ah a tu ta hi. Kumpipa nu adingin laltutphah a koihsak a, a taklam ah a tu hi. Thil neuchik khat ka hon ngen ut hi, hon nial mahmah ken, a chi hi. Kumpipan a kiangah, Nu hon ngen ve, ka hon phalsak lou kei ding, a chi hi. Aman, Sunam mi Abisag na unaupa Adonija zi dingin neisak in, a chi hi. Kumpipa Solomon in a dong a, a nu kiangah, Bangchidan a Sunam mi Abisag Adonija zi dia ngen na hia oi? Gamleng ngetsak vanglak tanla, amah ka u a vo oi? Amah ading leh siampu Abiathar leh Zeruia tapa Joab adingin leng ngen tanla, a chi hi. Kumpipa Solomon in Toupa min louin Adonija thil ngetin amah tungah sihna thu gen ahih kei himhim leh Pathianin a lohlohin hon loh mai hen, huai sangin a thupi zawin leng Toupa a thuchiam banga hon hihkip ka pa David taltulphah a hon tusak inkuan hon na phuhkhiaksakpa a hin bangin ka gen ahi. Adonija tuni mahmahin, mahmah a a sihsak ngeingei ding ahi, chiin a kichiam ta hi. Huchiin kumpipa Solomon in Jehoiada tapa Benaia a sawl a, aman a va sual a, a that ta hi. Abiathar hawlmangna leh Joab sihna. Siampu Abiathar kiangah kumpipan, Anathoth ah na inn leh lou ah paiin, si tak lah na hi ngala. Himahleh ka pa David ma ah Toupa Pathian bawm na na zawn zel ziakin leh ka pa haksatna thuak tengteng na na thuak sam zel ziakin tuin zaw ka hon that kei ding, a chi hi. Huchiin Solomon in Abiathar Toupa siampu ahihna a tawpsak hi. Hiai Toupan Silo ah Eli inkuante tungtang thu gen tangtun theihna ding ahi. Huai thu Joab kiang a hong tun a, Absalom lamah Joab a pang kei na a, Adonija lamah a pang hi. Joab Toupa puanin ah a tai a, maitam kite a len hi. Toupa puanin ah Joab a tai a, ngaiin maitam bulah a om a, chiin kumpipa Solomon a hilh uhi. Kumpipa Solomon in Jehoiada tapa Benaia a va sual in, chiin a sawl hi. Benaia Toupa puanin ah a hoh tou a, a kiangah, Kumpipan hong pawtkhia heh a chi, a chi hi. Aman, Hilou e, hiai ah ka si zaw ding, a chi hi. Benaia in, Joab in huchiin a hon na dawng hi, chiin kumpipa kiangah thu a tun nawn hi. Kumpipan a kiangah, A chih bangin hih inla, va sual inla, vui in, a ziak om hetlou a Joab in sisan a suah a, a pan kei leh ka pa inkote na hulsak theihna dingin, a chi hi. Amah sanga kizen zaw leh hoih zaw mi nih, Ner tapa Abner, Israel sepaih heutu leh Jether tapa Amasa, Judahte sepaih heutu leh ka pa theihlouh a sual a, namsau a a thah ziakin Toupan a lu tungah a sisan a kiksak nawn ding hi. Huaiziakin a sisan uh Joab lu tungah, a suante lu tungah a tangtawnin a kik nawn dia, David leh a suante leh a inkote leh laltutphah tungah Toupa apan lungmuanna tangtawnin a om nilouh ding, a chi hi. Simei sihna. Huchiin Jehoiada tapa Benaia va hoh touin a va sual a, a that ta hi. Huchiin gamdai ah amah in mah ah vuiin a om hi. Kumpipan sepaihte tungah a sikin Jehoiada tapa Benaia a pangsak hi. Kumpipa Abiathar i sikin siampu Zadok a pangsak hi. Kumpipa Simei a samsak a, a kiangah, Jerusalem ah inn kilam inla, huai ah tengin, huai apan koi dang mah ah pawt ken, na pawt ni Kidron lui na kan niin na si ngeingei ding chih theiin, na sisan nangmah lutung mah ah a om ding, a chi hi. Simei in kumpipa kiangah, A dik hi, Toupa ka kumpipan a gen bangin na sikha in a hih zel ding, a chi hi. Huchiin Jerusalem ah Simei sawt kawmtak a teng hi. Huan hichi ahong hi a, kum thum nungin Simei sikhate laka nih Gath kumpipa Maaka tapa Akis kiangah a taimang uhi. Ngaiin, na sikhate Gath ah a om uh, chiin Simei a hilh uhi. Simei a thou a, sabiltung a van a, a sikhate zong dingin Gath ah Akis kiangah a hoh ta hi. Simei in Gath apan a sikhate a va pi kik hi. Simei Jerusalem apan a pawt a, Gath a hoh a hong kik nawn, chiin Solomon a hilh uhi. Kumpipan Simei a samsak a, a kiangah, Na pawt ni gamdai a na pawt khiak niin na si ngeingei ding chiin Toupa min louin ka hon kichiamsakin, ka hon theisak ahi kei maw? Nangmah in leng ka kiangah na thugen ken ka zak a hoih hi, a na chi hi. Bangziaka Toupa kichiamna leh ka hon thupiak zui lou na hia, a chi hi. Kumpipa mahin Simei kiangah, na lungtang sunggil gitlouh dan, ka pa David tunga na gamtat dante na thei vek hi. Huchiin Toupa na gitlouhna nangmah lutung ngei ah a kiksak nawn ding. Kumpipa Solomon vualzawl in na om dia, kumpi David laltutphah Toupa ma ah tangtawnin hihkip ahi ding, a chi hi. Huchiin kumpipan Jehoiada tapa Benaia thu a pia a, amah a kuan a, a va sual a, a that ta hi. Huchiin gam Solomon khut ah hihkipin a om ta hi.